Balafré. Elle ne voulait pas de lui. Dès qu'elle sut qu'il faudrait la césarienne, elle s'est figée. Elle avait rêvé d'un accouchement comme les autres, femme de sa lignée, dans la force, la sueur et la fierté. Elle s'était préparée à ça. Mais non, il a fallu l'ouvrir. On l'a tranché, on l'a tiré de là. Elle a crié « Je ne veux pas le voir, qu'il parte en couveuse ». Elle ne l'a même pas touché. La balafre, c'était lui. Elle l'a toujours dit ainsi. C'est lui qui m'a fait ça, il m'a abîmée. Il portait en lui cette phrase répétée, insinuée, injectée dans chaque silence. Pas un prénom, un reproche. On l'a appelé le balafré. Pas par méchanceté, non, par habitude, par transmission. Il est devenu celui qui avait défiguré sa mère avant même d'avoir vécu. Il a grandi avec cette plaie invisible mais ouverte. Et dans ce regard, il y avait cette absence, cette question sans réponse. Pourquoi ? Un jour presque adulte, il croisa une jeune fille. Elle boitait légèrement. Une jambe de métal, polio. Elle ne s'en cachait pas, elle dansait même un peu, elle riait. Et lui, il n'avait jamais vu quelqu'un porter une faille comme une lumière. Un soir, il lui raconta, pas tout, mais l'essentiel, la mère, la césarienne, le rejet, le mot balafré. Elle l'a regardé longtemps, puis elle a dit en souriant doucement, peut-être qu'un jour, tu me donneras une jolie jambe. Et dans cette phrase, il y avait tout, le possible, le retournement, le pardon peut-être. Il ne savait pas encore s'ils étaient capables d'aimer, mais ce soir-là, il a senti que la balafre pouvait devenir passage.